fishing semuanya. Pada siang ini kita coba noman lagi. Udah lama kita istirahat noman. Sebab di sini cuaca setiap sore hujan. Sudah mulai masuk musim penghujan di sini. Jadi tadi kita coba di spot di depan. Waktu kita pertama nyampai biasa, tapi banjir, tak bisa dimasuk. Airnya keruh. Jadi kita coba di sini. Jadi walaupun berapapun hasilnya, tetap kita syukuri. Kita sudah lempar pancing pertama kita Viking. Dan ini pancing kedua kita Shimano. Juga rusak. Sangkut dia. Allahu Akbar. Kena tipis cuma sahabat. Tipis kena ya. Di atas. Kalau sempat tadi dibiarkan, dibolo dulu, pasti lepas dia nih. Karena toman ini sifatnya kalau terkendur tali pasti lepas dia. Tuh makanya tadi tak kasih kendor. Jadi pas reel itu rusak tadi, langsung aja tadi kita angkat aja main tali. Emang agak pedih sedikit main tali kena benang PE. Tapi alhamdulillah berhasil kita selamatkan. Mantap. 2 kali makan. Yang satu ini belum ada tangkapan. Apa tuh? Mantap. Ini sahabat kita ngetek dapat gabus putih deh. Kita bolo dulu. Sangkut ni sahabat nah. Kusut ya. Tadi tali terlalu kita kendurkan tadi. Jadi begitu kita nyetrek yang pertama tadi, langsung apa dia kusut. Karena PE ini kalau seandainya apa nanti dibolo dia nih, dia pasti lama. Bolo ini pasti lama. Nah, apa tuh? Bersilang-silang deh. Makanya kita ambil inisiatif tarik tali aja lah. Kita selamatkan ikan dulu. Ini nanti bisa kita perbaiki kemudian setelah ikan diselamatkan. Tapi memang alhamdulillah agak pedih nih, berdarah sahabat lah. Main tali tadi, ini berdarah. Apa tuh? Darah sedikit. Karena main tali masuk dia. Tapi nggak apa-apa lah, yang penting kita bisa menyelamatkan dia. Tak zong hari ini kita. Lama nunggu baru makan sahabat. Kusut talinya. Tuh sahabat kita lagi apa? Kalau istilah sini namanya getek. Pakai umpan mainan casting. Alhamdulillah berhasil, dia sudah berhasil tadi naik ke seekor katanya. Belum besar juga nampaknya. Mudah-mudahan dia kesini bisa kita tengok ikan ya. Alhamdulillah udah berhasil kita perbaiki. Selamat ikannya. Alhamdulillah. Lumayan juga nih sahabat. Mantap. Lumayan besar. Alhamdulillah. Ikan diselamatkan, pancing pun sehat. Sudah kita perbaiki. Jadi semuanya bisa terselamatkan. Alhamdulillah.
kulungan. Alhamdulillah. Straight juga. Alhamdulillah. Rezeki. Udah besar juga nih. Kita tunggu lagi. Oke sahabat, ini kalau daerah sini namanya ini pengelar namanya. Ya. Pengelar namanya. Tapi ini spesial untuk bulan-bulan. Dia nggak tanpa umpan dia. Jadi harapannya ikan keluar masuk aja deh. Makanya daerah-daerah yang kira-kira sering keluar masuk ikan, nah ditaruh ini. Yang jelas kita tidak illegal fishing. Iya. Nah itu aja lah. Kita nak nyentrom, kita tak apa, tapi kita ngambil secara baik-baik aja. Beginilah kehidupan para nelayan. Oke, nanti akan kita coba pasang di sana sahabat. Di sana. Nanti kita tengok bagaimana sahabat kita masang. Om Jack nanti masang sana nanti. Oke sahabat, tadi sudah dimasang sana tadi, alhamdulillah ada hasilnya. Ini hasilnya. Nah, lumayan. Nah, ini ikan kalau daerah sini namanya ikan bulan-bulan. Ini. Nah, daerah sini namanya ikan bulan-bulan. Tapi kalau tempat sahabat tak tahu lah apa namanya nih. Silahkan berkomen nanti apa namanya. Nah, nih. Nah, dari sini namanya ikan bulan-bulan namanya. Oke sahabat, saat mancing toman. Nah ini dia sahabat kita, Pak nelayan lagi masang pengelar dia. Pengelar bulan-bulan.
basah. Aduh, kupas besarnya. Besar. Besar. Berat mainnya. Terlekat ya. Tak mau makan gitu. Oke, terima kasih sahabat semuanya. Hari ini kita putuskan untuk pulang lebih awal. Ini lebih kurang jam 4. Jadi kita masih lebih kurang 3 jam. Jadi kita putuskan pulang dulu karena kondisi badan pun tak berapa fit. Cuaca di sebelah sana ada agak mendung. Jadi khawatir hujan, sebab kalau hujan ini jalan sulitnya minta ampun, licin, selicin-licinnya. Susah. Jadi kita putuskan untuk mundur hari ini. Terima kasih atas perhatian, terima kasih atas tontonan sahabat semuanya. Silakan berkomen yang baik. Mudah-mudahan kita semua berhasil dan berjaya apa yang kita harapkan. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Mantap.